Alitshoni lingenazi indaba. Chopha ndikubalisele. Basifune imali engange-50,000 khona ukuze bazokusinika ibali elipheleleyo likaLuvo obulele unina wakhe. eFilippi ko-48 eKapa besiyosabela kwisithwakumbe sokubethwa komama ngunyana wakhe nge-empty legumla de wabe uyabhubha. Sifike usapho lomtyholwa onguLuvo luthe xhonkxosholo ludibanisa intloko. Kuba besele silwazisile usapho ukuba siyeza, sothuke kwamuncu impundu sixelelwa ukuba ukuze sifumane ibali elipheleleyo, masikhuphe imali engange-50,000. Utata obethethela ikhaya ebonakala mhlophe ukuba yitsotsi yaseGugulethu. Usixelele ezinkonkqeni esithi ukuba sinayo unom-50, asoze silinuke ibali esilifunayo. Sithethe sade soma imiqala sizama ucacisa. Nkqi ukuba senzelwe neti le yembala. Kucaca ukuba soze silifumane ibali elipheleleyo.